Bonzour e byenveni. Aprezan nou zwenn nou envite ozordi pour topik konversasyon e ozordi mon annan plezir pour akeyir lo plato Bonzour Sesel, Michel Desnousse ki zwenn nou. Bonzour Michel, konman sa va? Tre byen, mersi. Tre byen, mersi. Anform? Se granmaten, me selman mon krwar mon oke. Ou'n abitye granmaten, non? Mon ti abitye, me selman letan mon al lo biznes, mon ti pou travay ziska tar swar. So mon bann ler leve petet i dan bann 7h30. Oke. So ozordi, en zefor. Ou'n kas sa routin. Yeah. Pa difisil, non, i pa tough. Non, i pa tough li. Akoz mwan mon annan disiplin. Si mon dir mon pou fer keksoz, mon fer li. Oke. Michel, ozordi, dabor, ou vin avek en trophy ki ou'n vin avek, e sa i en pri ki ou ti gannyen lannen pase dan Sports Award, dan Arts Award, plito konman meyer fotografer. Petet ki en pti pe son valer, oubyen ki son lenportans pour sa trophy? Premye keksoz, mon krwar mon pou bezwen met lanfaz lo sa Arts Award la. Petet mon pa pe get li konmkwa mon meyer fotografer. Mon pe get li pour dir sa award, akoz nou ti bezwen anrezistre pour partisipe, e i annan bann set kriter. E petet letan bann ziri in get mon bann travay avek lezot entries, zot in vwar pour dir an term kriter, mon ti merite, mon meet sa bann kriter plis ki sa bann lezot dimoun. So, pour mwan, i en gran achievement. En rezon ki mon ti partisipe, se mon ti santi pour dir, si ou annan en keksoz koumsa par deryer lo ou CV, i ed ou bokou. Sirtou dan biznes ozordi, konnen? Si ou pe dir ek en dimoun, konnen mwan ki ti loreya 2018, i donn ou en plus dan biznes, akoz mon freelance, mon plis mon louvraz i bokou lo fotografi. So, mon vwar li koumsa. Apre, mon vwar i en rekognisyon, akoz mon santi mon met bokou zefor. Epi ler mon pran fotografi konman en lot mon disiplin la ki mon konsantre lo la, mon vwar i en bon rekognisyon pour mwan, pour bann zefor. Yeah. La ou dir mwan pour dir fotografi i en lot disiplin ki ou fer dan lar. Savedir annan lezot lar ki ou pratike? Wi, mon parkour dan lar i vas, mwan, akoz mon konmans avek konman en pent. Mon ganny training konman en pent. Apre mon ganny training pour train zanfan lekol, mon ganny training pour mon train bann teachers pour zot al montre lar dan lekol. Apre osi mon en mizisyen. Mon mizisyen, mon zwe dan pa mal band, mon ti menm annan mon group pour mwan menm. Ki dan ka group? Apre letan defen Daniel Adrian in passed away, konmsi mon dezapwente. Pa dezapwente, zis, konnen nou ti annan en bon chemistry, so mon dir met li laba. Apre osi, dan menm letan, mon ti ganny promosyon pour vin rezistrar liniversite, ki ti pran tou mon letan. So mon met lanmizik laba. Selman mon konsantre, la ki mon konmans ganny lentere dan fotografi. Dan mon letan lib, mon dir, konnen fotografi, ou pa bezwen al zwe lotel, 5 er pour ale, pour al zwe. Fotografi, i en keksoz plis ki ou fer li dan ou letan pour ou. So, petet sa lentere in build dan sa bann letan kot mon met lanmizik laba, ki mon ti pe konsantre bokou dan louvraz administratif liniversite. Me kote ki anmenn plis rannman pour fotografi oubyen penn avek en penso, oubyen desinen? Definitivman fotografi i anmenn plis rannman, en kantite plis rannman. Akoz dan penn, mwan, as en pent, mon krwar mon vann enn oubyen de travay. Petet mwan, letan mon fini fer mon letid dan lapentir, mon pa'n vreman tro konsantre lo la, mwan, akoz sa bann letan lanmizik ki ti mon preokipasyon. Mon ti plis train bann art teachers pour al teach art dan lekol, me selman mwan menm konman en pent, mon pa'n tro pratik sa, mwan. Mon pratik lapentir plis letan mon pe fer bann dekorasyon, konman si mon fer dekorasyon pour bann gran, gran levennman. So, i annan serten letan ki ou bezwen fer bann keksoz ki ou bezwen penn. I pa zis latwal, konnen. Ou bezwen fer serten keksoz ki ou bezwen penn. Sa koumsa ki mon pratik lapentir. Me most of the time, i pa tro, tro, tro lo mon lazanda li. Savedir lanmizik ki'n domin plis ou azanda, e la pour le moman se ou kamera. Wi, mon kamera. Apre osi, mon annan en pti lentere dan drama as well, dan acting. Kot mwan osi, mon direct, mon prodwi Bolot Divors la, ki nou ti fer. So, savedir dan la, mon annan en pti pe lentere, konesans dan laplipar keksoz. Menm danse, mon dans Kanmtole vreman byen, letan ou sorti Anse Boileau, mon dans Kanmtole tou, en. OK. Yeah. Ben, zisteman, dan fanmir, i annan dimoun ki ti fer la, oubyen zis dan ou menm sa? Dan mon fanmir, letan mon trace back, mon war zis enn mon tonton, li ti en gran zwer vyolon li. Ti en bon mizisyen. So, mon ti pe rode kot sa lentere lanmizik in vini. In vin dan de fason. So, si dan disan, i pour mon tonton. OK? Tonton Donald. Me selman, lenfliyans, mwan, mon'n ganny lenfliyans la par en msye i apel Alma Dodin. Alma Dodin, i ti tou en fanmir avek mon manman Sonyen, e i ti reste dan lakour li. Souvan, letan mon ti pti, mon pe grandi, Alma i la, Alma pe desinen, i ti en gran artis. I ti osi en mizisyen. So, i ti konmans montre mwan zwe gitar. Apre, letan tou sa ki li i ti desinen, mwan mon ti kopi. So, koumsa ki mon lentere in vini. So, si ou war mwan konman en artis, mon pou dir li enn sa dimoun kle ki'n devlop mwan. Ou bann zenerasyon ou menm, ki ou'n met, ou annan zenerasyon ki pe swiv ou? Ou pe koz zanfan la? Wi. Wi, mon annan zis de zanfan. In fact, mon fiy, li ti'n konmanse dan sante, letan ti pti. Bianca ti fer ta sikse, letan ti pti sante, menm dan Twinkle. Be apre, letan in pli gran, in al dan domenn lotel, dan lotel, ou napa bann lavi koumsa, wi, it's like, travay, shift, ensi de swit. Me mon garson, Denio, li, i annan 19 an. Li in konmans pran mon lepa lo la, akoz li osi i en bon fotografer. Parler, si mon annan maryaz, ensi de swit, i al fer dan mon plas, oubyen nou al ansanm. La mon war li in devlop en gran lentere dan video, mon war li pe fer byen. So, i pe fer son letid dan IT, me selman mon santi pour dir, akoz dan fotografi, dan video, i annan en pti pe lavi, mon krwar i pou sot ladan li osi. Ki annan diferan avek, oubyen konmsi, ki annan pour eksplore dan fotografi? Bon kestyon. Fotografi, ou konnen mwan, mon en fotografer ki pa en tro fotografer lanatir, kanmenm mon admir lanatir. Mon pa pou zis vini, ou konnen, mon eksplik ou en keksoz, yer mon fek pe dir en dimoun. En rezon ki mon ti pran fotografi, ki mon ti enterese ek fotografi, se mon ti enterese avek bann rock formation, formasyon ros dan lanatir. Pour mwan, i mervey mwan en kantite sa. Mon rapel en zour mon ti al Silhouette, landrwa kot mon ti ne. Mon ti war bann formasyon ros, mon dir, konnen en zour mon anvi fer en liv. E mon anvi sa fotografer pour fer sa liv. Se sa ki ti konman fer mon aste mon premye kamera. Mon dir, fodre mon vin ase bon pour mon kapab tir sa ros dan en fason ki mon lizye pe vwar, pour mon fer en liv. I ti konmans koumsa li. Me selman apre, kanmenm mon lentere dan ros in reste, mon santi pour dir fotografi, i pa zis ou ale ou tir portre lanatir. Mon dir, mon santi pour dir, i annan ta lezot keksoz ki ou fer, konman en, ou kapab fer ou menm konman en fotografer, kot ou kapab asanble keksoz ansanm, be it dimoun, be it lobze, be it lobze ek dimoun, fason ou kler zot, fason ou fer ou setting ek ou kamera, ki bann lezot akseswar ki ou met avek, ki letan ou get li, i vin en work of art. Konpran? I pa zis ou vini ou pe get lanatir, me selman sa ki ou fer la, i la pa dan lanatir la, ou ki'n asanble li dan fason, me selman prezan i devret annan en meaning. Letan ou pe fer la, ou devret vwar pour dir, mon annan en konsep par deryer mon latet, be it en metafor, oubyen en konsep normal, kot sa travay letan mon vini, mon anvi i pe dir tel keksoz. I parey en lapentir, letan dimoun i gete, sirtou en abstrait, dimoun i dir, be, letan mon pe get sa, ladan mon war sa, sa, sa. Mon osi mon anvi mon lar fotografi, letan dimoun i regarde, i fer li poz kestyon. Ou konpran? I fer li poz kestyon. Oubyen, parler i kapab annan serten kontroversi avek li osi. Konpran? Petet bann gran, gran artis dan lemonn antye, bann artis ki'n fer bann provokasyon avek lodyans. Konpran? E sa i mon bann bi sa, eventually. Akoz mwan, mon krwar santi pour dir dan fotografi, i annan ankor kantite pour mon ale. Kantite keksoz pour mon fer. Mon reve toulezour. Rev bann tablo ki ou kapab fer. Avek fotografi, en? Wi, wi. OK. Be, letan ou'n antre dan sa domenn, byensir, ou'n travay, dir mwan ou'n fer bokou letan, si napa sa pandemik COVID-19, e nou biznes sete avek touris. Me mon'n swiv enn de travay ki ou'n fer avek bann endividi lo Facebook. I annan ki mon kapab dir, mon dir zot, be, pa kapab konmsi sa, kwa ou'n servi bann keksoz editing ladan. Eski ou servi bokou, edit bokou bann portre ki ou fer? Non, mon pou dir ou fransman, mon pa edit bokou portre. Laplipar mon portre ki mon fer, mon pou pas li dan Lightroom en pti gin, zis pou fer en pti balans. Most of the time, i koumsa. Si mon pou al dan Photoshop, kekfwa mon pou tir, fer konman mon pe fer ou portre. E ou happen pran en bon pe bouton dan ou figir. Mon pou plis tir sa bann pti bouton dan ou figir, pou fer ou look pli zoli. Konpran? Me selman si ou'n fer en make-up byen, ki'n kouver li byen, Parler napa rezon pour touse. Me selman ou pou war petet pli tar, si ou pou war mon bann enn de travay ki mon'n anmennen, kot i annan lalimyer, i annan lafimen, ensidswit. Sa bann keksoz mon pa mete dan, mon pa zwe ek sa bann lefe dan editing mwan. Sa bann keksoz mon met li letan mon pe tir portre. Fodre mon met tou sa bann keksoz ler mon pe tir portre. En fason dan editing la, mon napa pou azout isi, azout laba mwan. I zis tou sa en pti gin balans la, brightness, kontras, keksoz koumsa. Apard sa, laplipar keksoz, mon think avan, mon fer sir ki sa ki mon pe tire la, i preski keksoz ki devret ete dan sa final product. E sa i enportan. So, savedir ozordi ou lavi i zis asize reflesir ki bann meyer portre ki ou pou anmennen, petet dan se moman la ki nou dan pandemik COVID-19, ki mannyer ou pe innovate? Ou konnen, dan COVID, letan COVID, ki letan ti napa bokou biznes, sirtou touris, akoz mon ti fer bokou travay touris, apre mon osi mon dekorater pour levennman, tousala parti, bann levennman, maryaz, ti napa. Tousala ou fer? Wi, wi, byensir. In fact, mon ti fer sa avan fotografi. Mon fer bann gran levennman, parey Sportsman of the Year, Tourism Board, Miss Seychelles, ensidswit, mon fer dekorasyon. So, mon CV pour dekorasyon i ase sarze. Me mon main business ti portre touris. Bann portre endividi ki mon ti fer, sa i plis pour ganny bagaz pour market ou lekor avek, konnen. Me dan letan COVID, mon ti, sa 3 semenn ki nou ti dan lockdown, enn mon ti sey aprann zwe vyolon, ki mon'n konmans konpran li. Apre, mon ti fer bann preparasyon, akoz mon ti annan proze ki mon ti pe travay. Mon ti annan proze pour 250 an avek Victoria, ki mon ti pe travay bann portre pour sa komite. E ti ed mwan, mon ti servi sa letan pour mwan fer mon bann mizanplas. Ou konnen, si ou'n vwar, i annan mon'n poste kot mon ti pran bann goni, mon ti pe koud. So, mon ti bezwen fer bann gro sak goni pour met koko ladan. In fact, mon ti met labou koko pour fer en scene, letan lontan lo zil, letan bato i vini, ki mannyer bann dimoun ti anmenn koko met lo bato. E sa, ou konnen, ou bezwen fer goni, ou bezwen rod dimoun, rod ou labou koko met ladan, rod ou bann akter, fer en bato silwet sorti kot Eden, anmenn li lot border pour kapab war en bout Sainte Anne, pran en pirog kot Leritaz, kot Domaine Val des Prés, met dan pick-up, anmenn anvil, met lo lans, fer sa bann akter zwe sa bann scene. Ler ou fini, sa bato i retourn dan son plas, pour ganny dan background konmsi. Remet pirog lo pick-up, re-anmenn anler laba. So, ou konpran, i en kantite travay pour ki petet ou ganny ou kat, senk portre. Plen, e ler dimoun pa realize pour dir behind the scene, preparasyon pour fer portre i bokou plis ki ler ou klik. E sa petet enn i set ou apart from other photographers. Si ou fer byen ou resers, ou fer byen ou preparasyon, e ou konnen ki ou pe vin fer, i pou ed ou bokou. Savedir pour ou, i pa zis en matter desann, al lo en lans, kot en pye dibwa, tir de portre. Non. Pour ou, bann keksoz ki asize byen kalkile. Yes, yes. OK. Me dan, pour mwan fer sa, eskize, pour mwan fer sa, fodre i annan dimoun ki i a call ou, i a dir ou. Sirtou bann fiy. Non, mon ti a kontan fer en photoshoot. Si mon annan letan, mon a dir zot wi. Se zot ki dikte, zot dir mwan, mon anvi en bikini, mon anvi isi, mon anvi dan en gran rob, ensidswit. Most of the time, mon pou go with the ideas, me selman, from time to time, mon pou dir zot, ou pa krwar si ou ti fer sa, ti pou pli byen, ou si ti fer sa, ti pou pli byen. Konmsi toultan mon anmenn en pti eleman artistik avek. E selman toultan the end product, mon fer sir mon zwe avek mon lalimyer, mon zwe avek letan, pour li, pour donn li en pti pe plis dinamik, konmsi, fer li plis dramatik. Mon kontan portre letan i dramatik, mwan. Mon kontan portre sek, konmsi, zis konman. Konmsi ou kontan portre ki koze. I koze, wi, wi. Malgre ki stil, i pas serten lenformasyon. Egzakteman. OK. Zisteman, Msye Desnousse, nou pou pran en pti poz la. Pour nou vwar en bann video, en bann montaz, bann portre ki ou'n fer, e sa i ou travay ou menm behind the scene. Wi, wi. En travay ki mon ti pe fer pour 250 an Victoria. Kot nou ti pe vwar konbyen bann lesklav lontan ti dans moutya. So, mon ti bezwen ale, sa zour Dimans, al fer set-up, zot pou vwar en pe kot mon pe fer li, menm alim dife mon menm. Apre, finalman, enn de portre ki konbyen in sorti. Savedir from son beginning ziska son final. Yes, yes. OK, so, mon a propoz ou dan lakour sa premye video, behind the scene ki Msye Desnousse in fer atraver son bann montaz. Beka mon kri sove, Vedir ou kit mon lakaz ou ale pour losean, pour losean. Wi, Sen Misel Lakaz, i a defann ou dan le konba. Wi, Sen Misel Lakaz, i a sas le demon avek ou. Avek mon Kris Sove. I vedir ou kit mon lakaz ou ale pour losean, pour losean. Wi, Sen Misel Lakaz, i a defann ou dan le konba. Wi, Sen Misel Lakaz, i a sas le demon avek ou. Konman mon vi mon ledo ale dada, dimoun i a pe koze, mon tande seri. Dimoun pe bavarde, mon tande. Ou a pe sonny mon brebi de mwatye. Wi, non, mon pa ti la. Vwala, sa ti en pe travay Michel, mon ankor labous ouver. Mon pa le krwar si serten ladan i portre ki ou'n fer. Non, i portre e napa preski ditou editing, seriously. So, mon kapab anmenn son roll from the camera, i egzakteman parey i ete. Konmsi mwan menm ler mon pe tire premye set, mon fer mon setting, akoz kamera la, fodre ou konn set li, li. Sa setting i enportan, ou bezwen konnen ki lefe ou devret gannyen. Konpran? So, sa i vreman enportan. So, once ki mon set, mon vwar premye portre, mon dir, wow. Mon retune li ankor en pti gin, wow. Mon dir, mon pe ganny sa. Konmsi it was like, tir li as it is, donn koumsa menm. Me sa enn la avek sa brans pye koko dan sa fernwar la. En, kot sa bann dimoun asiz, pe debout lo lans, kot i annan sa, deryer sa soley kouse, e sa pye, konmsi sa brans koko ki'n sorti for. Ankor sa, konman en artis, ou bezwen konn kalkil. Napa editing ladan sa? Non, napa editing. I swear napa editing la. Napa. I swear. Mon pe dir ou, son raw ki sorti direk dan kamera, lo son SD card la. It's the same. Mon ava montre ou. Seriously. If you want proof. Be, well, permet mwan demande konbyen larzan ou envesti dan sa kalite kamera ki ou servi? Monser, sa letan mon ti pe envesti ladan, pa kapab dir kot lakaz sa. Akoz enn sa kamera i tonm apepre, i annan 40 000, i annan 50 000. Prezan i annan son lens ki vin avek, son lens i pli ser li. Lens ki pli ser, mon'n aste apepre 60 000 roupi, 57 000, kot de 60 000 roupi. E i annan ki en pti pe pli bon marse, me selman i sa bann price range. So, petet enn ler ou mars ek en sak lo ou ledo, i kapab annan apepre 200 000 roupi ladan. Kapab plis tou. So, it's a lot of investment if you want good cameras, good lenses, e byensir pou donn ou bon rezilta. Me selman, pa krwar enn ler ou annan bon lekipman, ou pou ganny bon rezilta, fodre ou konnen ki mannyer ou pou servi li. Prezan i annan lalimyer, pa zis lens, i annan lalimyer mon pe servi la. I osi, i annan son pti pri ki vin avek. E i enportan, e i pou donn ou rezilta. I annan lalimyer ki deor, i vann plis ki 100 000 roupi. I annan kamera deor ki plis ki 300 000 roupi. Selman nou pa ankor ariv sa bann nivo, nou, sa bann high-end fashion photographers ki fer larzan. Me petet ou krwar pour dir sa bann devlopman ki pe kontinyen annan dan bann lekipman, i bon pour sa lendistri oubyen i met presyon, dizon, dan sa lendistri? Non, in fact, mon krwar Seselwa nou en nasyon ki toultan nou anvi, menm lanmizik ou pou war bann, with the best keyboard, ainsi de suite. Akoz this is, sa platform i ete dan nou soz. Si ou le survive dan sa lig, ou bezwen invest dan good equipment. Me selman par kont, mon ti annan mwan en Nikon, la mon pe servi bokou Sony, avan mon ti pe servi Nikon, ti annan en Nikon D7000. I ti en Nikon ki i pe donn mwan ase bon rezilta. Selman zis bann keksoz dan bann teknik fotografi, nou apel sa bann noise. Sirtou dan landrwa ou fer, ou annan keksoz low noise. pli ou camera i pli bon marse, i pick up noise bokou. Sa bann gran diferans ki fer. Me pour mwan, mon kontan mon fotografi, mon kontan fer sir mon kree lanbyans sa landrwa kot mon ete. So, pli ou pran camera ki pli ser, i pou pli ed ou pour kapab capture sa bann lanbyans without much noise. Sa bann gran, gran diferans. Be sa camera, dizon, i sanmenm sa, par egzanp, si dizon en touris, en koup, i le vin marye Sesel, e ou pe koz, konmsi ti koze la, pe koz quality work. I sanmenm sa ki ou pou al avek, pour fer ou travay. Definitivman, se sa ki ou pou al avek, pour al travay. Akoz i annan touris osi, get ou camera li, en. Wi. I annan ki, letan ou vin siporte, i check ou. I annan ki fotografe, i annan ki konn keksoz dan fotografi. Donk, pa underestimate zot. Apre, i annan ki letan i pe pran kontak ek ou lo ou bann paz marketing, akoz mon fer bokou mon bann marketing online, i rekomande, i demann ou, ki camera ou pe servi? Ki son megapixel? Ki kalite lens ou pe servi? Oubyen i dir ou, mwan i annan enn dan dir mwan, mon le pour tel scene, mon le ou servi tel camera avek tel lens. Pour tel scene, mon le tel camera. Erezman, mon ti annan sa bann lens. Wi, i enportan ki ou, i annan ki pa ni pour fatig ou. I annan ki pou vini zis pour enjoy son maryaz. I annan ki partikiler avek sa bann keksoz. E sanmenm sa, as a professional photographer, si ou pe fer travay profesyonnel, ou bezwen fer sir ou annan ase labaz lekipman ki si en kliyan pou demann ou, ou pou kapab. Sa ve dir en bon pe lenvestisman, konmsi ou menm, en? Yes, it's a lot. Kantite lenvestisman. E i annan son benefis, konmsi koze ki ou fer, sa ta depans ki ou fer, i annan, konmsi koze, i rantab dan sa biznes? Wi, definitivman i rantab. I rantab bokou. Pa pou dir bokou, la COVID la, nou en pti pe down. Me selman avan COVID, i ti annan. Akoz zis avan COVID, mon ti'n revann mon bann lekipman avan, mon ti'n konmans aste lekipman nef. So, zis apre ki mon fer big investment, COVID i pase. So, ou kapab konpran. Selman mwan, mon pa'n enkyet mwan, mon santi pou dir, mon annan ase skill konman en artis pour mon kapab survive. So, sanmenm la ki mon bezwen santiman pour, parey nou dir, think outside the box, kanmenm avek lezot keksoz inovativ. Yeah. Be, annou al en pti pe dan bann zafer decorating. Ki mannyer ou travay en pti pe dekorasyon la? Ou dir mon servi bokou parey lalimyer, bann lefe, ki nou vwar dan sa bann zimaz. Par egzanp, prezan si ou pe fer dekorasyon, kwa vreman ki ou rode konmsi pour anmenn the best? Non, dan dekorasyon ankor, kreativite, ou konnen ou bagaz artistik i premye li. Sanmenm sa ki nou dir dan lekol la. La, i devret ganny montre konman en size enportan li. Akoz i labaz en imen li. Petet si nou pou koz lo la, i en lot gran teori li. Malerezman, i pa koumsa dan lekol. Me selman mwan, mon'n fortunate ki mwan, mon'n pran lentere ladan. Ler mon'n al College of the Art and Design, sa bann letan, mon teacher, petet mon pou mazin li, Peter Pierre-Louis. Mon very grateful pour li osi. E bann dimoun ki'n donn nou bokou pour devlop ou labaz e devlop ou kreativite. So, dekorasyon is all about creativity. Ler ou vini, en dimoun i dir ou, mon pe fer en maryaz. I pa dir ou ki ou le, i dir ou menm ou surprise mwan. So, letan ou get sa landrwa, ou pa kapab vin fer menm dekor ki ou ti fer dan maryaz semenn pase. Ler ou vini la, i vin en lot tablo devan ou la, ou konnen, ok. Ou think about it, ou dir, ok, mon bezwen fer li koumsa, koumsa, koumsa. Si mon pou servi fler, mon pou bezwen fer laranzman dan sa fason. Si mon pou servi balon, mon bezwen fer li dan sa fason. Mon bezwen servi latwal, mon pou servi dan en lot style, ou konpran? Tousala i annan pour fer avek kreativite. It's like en pent li. I en tablo ki ou pe penn. Menm sa lasal, i en tablo ki ou pe penn. Si ou pe penn li avek lekipman dekoratif. Konpran? So, tou sa bann keksoz, mon war zot mars ansanm pour mwan. It's preski menm prensip. Me touzour dan, par egzanp, portre, dekorasyon, petet bann progranm ki mwan, enn ler mon tanzantan swiv lo bann stasyon enternasyonal. Par egzanp, si en koup i vin kot ou, i demann ou pour dekor son maryaz, oubyen dekor tel parti pour son zanfan, zot fer bokou resers lo sa dimoun. Par egzanp, ki kouler i kontan, ki i kontan manze, konmsi en pti pe bann resers, eski ou al en pti pe ladan? Non, mwan, mon pou zis demann sa dimoun ki color scheme, ki kouler ou ti a kontan. Eski ou kontan balon ou pa kontan balon? Si ou kontan fler ou pa kontan fler? I bann keksoz de baz sa. Ou kontan latwal ou pa kontan latwal? Ou kontan lalimyer ou pa kontan lalimyer? Konpran? I sa bann lenformasyon ki zot pou donn ou prezan la, ki pou ed ou fer ou swa. Par egzanp, ou centerpiece lo latab. Ou bezwen donn li bann varyete ki ou kapab annan, ki ou annan. Akoz osi ou bezwen invest dan bann keksoz. Ou bezwen annan dan ou store en seleksyon kalite centerpiece ki ou kapab dir, mon annan sa, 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 sa. Prezan i a dir ou, be mon kontan sa, me selman si ou ti met sa enn laba lo la, i ti ava vin fer, i ti ava pli bon. Oubyen i kapab dir ou, mon lide i en pti pe fou, mon anvi keksoz orizinal. So, ou pe al lo lans, i dir ou, i le servi driftwood, ou napa. Ou bezwen al rode, fabrik, whatever ki le, pour met lo latab. E byensir la son pri pou vin en pti pe pli ser, akoz i pe pran plis ou letan. I annan dimoun ki annan en pti larzan, i pare pour invest, something different. E zot dir ou ki zot oule. E mwan, mon pa per challenge, mwan. Nenport dekorasyon ki en dimoun pou dir mwan, aksepte, si i pou dir ou, mon le bann keksoz, mon le tan, screen televizyon, LCD, LED, et cetera. Sa nou pou napa, me selman keksoz ki pou kree, mon pa per challenge, mwan. Mon pou fer sir ki sa dimoun i ganny sa ki i oule. Pli boner ou'n dir, ou santi pour dir la, i merit en size de baz dan lekol. Kwa ki fer ou dir sa? Non, akoz la, ki fer li? Ki annan ler petet lotorite oubyen menm dan lekol, bann management, zot pa pran ase lentere ladan. Akoz zot pa konpran son purpose and function. Konpran? Lekel en size dan lekol ki ed en dimoun pour self-express? Ozordi manrmay i annan ta problenm, kot zot dir i annan problenm disiplin, akoz zot pa ganny sans defoule dan nanryen. OK? La i fer ou self-express, fer ou eksprim ou lekor. Tir fristrasyon dan ou lekor. OK? Through sante, through drama, through ou desinen. En zanfan, ou dir li desin son fanmir, i annan ki letan i desinen, si i pe ganny bully oubyen i pe ganny abize kot li, i annan drwa fer son papa nwanr, met en korn avek, oubyen son boper. Ler ou koz ek li, ou demann li, i dir ou sa i mon boper. Ou dir, be akoz ou fer li nwanr? I dir ou, akoz i bat mwan, oubyen i abiz mwan. La ou konpran plis lo problenm sa zanfan. Lekel size dan lekol ki ou pou kapab dekouver problenm manrmay? Sirtou letan i ankor zanfan. Menm ziska pli gran. Teacher, ou devret donn manrmay loportinite pour express son lekor, e apre ou koz ek li lo son bann travay. Akoz ou'n fer sa koumsa? Bon? Sa i enn. Lekel size dan lekol ki ed ou pour diskriminen, pour fer swa? Konnen? Ozordi, ou'n met en lenz ozordi lo ou pour vini. Kekfwa, unconsciously, ou'n fer serten desizyon ou. Akoz mon pran sa enn, akoz mon met ek sa enn. Ou konnen si ou ganny bon labaz la, i ed ou dan sa. Akoz dan la, i ed ou pour diskriminen between, konnen, mon pran sa, mon pa pran sa. Letan ou pe dir en dimoun penn en keksoz, i pe penn sa kouler, i pa penn sa lot kouler, i penn en ponm en lot kouler, akoz napa bann barrier dan la, konpran? Olye dan size maths, i pou dir one plus one equal two, all the time, konpran? Olye dan la, i donn ou labilite pour ou sorti dan sa bann keksoz rasyonnel e fer ou keksoz pli kreatif. Konpran? I annan kantite lezot ankor. Apre, si nou pe koz de kreativite, problem solving. Ozordi dan lemonn, it's all about rezoud problenm. Toulezour ou bezwen rezoud problenm. Problenm sosyal, problenm isi, problenm laba. Toulezour ou bezwen rezoud. Lekel size dan lekol ki ed ou pour kapab ganny sa labaz pour fer sa? Dan la, si aktivite la i ganny fer korekteman, i pou devlop sa imen dan son totalite. Me malerezman, i pa leka. Mon pou dakor avek sa ki ou pe dir akoz en leksperyans ki mon'n fer, letan mon ti ankor bokou pli zenn. Mon rapel mon krwar dan nou lepok ti annan P8, P9, ti annan en laklas la, kot sa zour nou tou ti ganny demande pour desinen. Seye desinen. Konmsi, akoz, aprezan kot ou realize pour dir ou bezwen annan sa laform, sa mouvman lanmen, e demann bokou pasyans. Mon pa ti zanmen kapab, e finalman mon ti realize pour dir mon annan en problenm nerve, kot ou bezwen kalme, la pour ou kapab ganny, e mon ti nobou apre master li dousman, dousman. So, son end product, i pa neseserman pour ou kapab desin sa keksoz byen li. Sa, i pe servi sa aktivite pour fer, pour ed ou pour kalme ou. Konpran? Toultan nou krwar la, letan ou al lekol la, fodre marmay, letan i sorti, in fini konn penn, konn desinen. Pa neseserman. Nou servi sa bann aktivite dan la pour ed ou, pour devlop ou konman imen, pour devlop ou bann fakilte. Marmay dan primer, devlop bann soz psychomotor, dan lakres bokou. Kreyon, penn, ensi de swit. Sa bann mouvman. Zot pe servi la pour zot devlop sa. Me sa i bann egzersis ki fer zot devlop zot bann kote fizik. Konpran? E nou toultan krwar, lotorite, nou toultan krwar pour dir, en art teacher dan lekol, oubyen music teacher dan lekol, pour montre marmay sante, pour montre marmay desinen. Non. Ou servi sa bann aktivite la pour devlop sa imen. Par egzanp, lamizik. Lontan pa nou ti konn one, two, three, four, five, ki ti fer ou aprann matematik, non? Ti sante one, two, three, four, five. Wi, me selman ou ti pe aprann matematik ou. En? 10 green bottles, matematik, ou ti pe aprann subtract. OK? Me la, sirtou Lamerik, konman la, i annan en gran mouvman lo la, i apel sa integration. Kot ou servi la pour marmay aprann bann size akademik. Si marmay i annan problenm avek multiplication table, fer li aprann sa dan en rap, en konparezon. I pou konn sa par ker pli tar. Me nou pa pe fer sa, nou. Akoz en marmay i konn en rap Eminem, en marmay ki kapab dan Set 4 lekol, ki pa konn ekri son non, i kapab sant en rap Eminem within couple of hours oubyen days. Selman multiplication table, i pa konnen. E sey fer li aprann multiplication table lo sa rap Eminem, ou a war si i pa aprann deswit. Menm dan history, ou fer li aprann lavalas, bann dat, fer li through sound. Ou a war si i pa aprann. Petet nou dan lekol, nou bann art teachers, nou bann music teachers, nou pa pe servi ase sa bann lapros. Kot ler marmay i vin dan lekol, akoz nou pares, si nou dir ek marmay, desin sa, penn sa. Marmay pa ni konnen akoz. Petet osi letan teacher ti pe dir ou desinen, ou pa ni ti pe konnen akoz ou pe desinen. So, pour sa, kantite marmay i end up hay la, instead of enjoy li. E sa ki problenm i vin. I annan bokou, konmsi koze lese fer, kot marmay pa'n vreman enjoy la. Wi. Selman i pa ankor tro tar, nou ankor kapab pick up. Non, i pa ankor tro tar. Akoz en pli gro problenm se, menm dan lekol, petet annan bann school management, eskiz mwan, mon konnen i annan ki fer, ki annan teacher zot lesson plan. Lekol pa scrutinize ase. I annan lesson plan ki pa an relasyon avek curriculum. I annan teacher dan lekol ki ozordi i fer en lesson plan, semenn prosenn i sanz dat lo la, i donnen. Bann la pa pe tro konpran sa bann langaz la. Petet zot medsin. At the end of the day, it's just the same lesson ki marmay ti fer semenn pase, i fer ankor sa menm. Olye bann size ki nou apel sa so-called akademik, sa i ganny scrutinize, i annan bann deadline pour submit isi laba, legzamen, lot, lot, konnen, evalyasyon ki vin avek. Olye bann teacher, zot 2 er edmi, 3 er, masin sa ki ale normal. Akademik i met lanfaz lo sa bann, me fodre nou met lanfaz lo tou. Akoz tou size dan lekol i annan son lenportans. E si nou pe met lenportans dan la pour vwar, pour dir, bon, pe marmay kot ki pe santi ki i pe fail, ki lekol napa en landrwa pour li, akoz i vwar akademikman i weak. Si sa art department, dan kote seksyon art, me koz the arts la, non, music, dance, drama and visual arts. Si sa landrwa ti en landrwa kot i ti vwar pour dir la i kapab succeed, i ti pou annan en diferans dan marmay. Akoz kantite marmay i vin lekol, i pa anvi vin ale. Zis i vini akoz paran i anvoy li. E i vin donn hard time lekol. Be annou sey kree size avek aktivite ki fer marmay vwar pour dir, be mon kapab succeed dan enn, si mon pa kapab succeed dan lot. Ou pou war en diferans. Mon pe enplor sa, mwan, avek lotorite. Me i pa ankor tar, non. OK. Mon believe i pa ankor tar. E mon pare pour donn en koudmen, mwan, si zot bezwen mon led. Selman pour le moman, ou pa pe anploye la, ou? Non, mon pa pe anploye. Ou pe, konmsi koze, ou anploy ou lekor ou menm, self-employed. Wi, mon pe enjoy sa, mwan. Akoz toultan mon ti dir, ler mon pou ariv 50 an, mon pou tir stres bann meeting, ensidswit. Akoz louvraz ki mon ti fer avan, rezistrar liniversite, ti bokou li. So la, mon retourn dan mon la, mon plan ki mon annan pour fer pour sa mwan, mon konnen mon bezwen annan manze pour met lo latab lafen di mwan. So mon plan mon lekor, mon fer li, e mon pe enjoy sa ki mon pe fer. E se mon pare osi pour fer, aktyelman la mon pe teach part-time kot site. Mon pe teach en unit. Mon pe enjoy akoz mon retourn back dan laklas. E consultancy, si Minister Ledikasyon i anvi mon led, mon pare pour fer, mon pe espere. Akoz mon dir zot pour dir mon available. OK, mon annan dimoun ki dir bonzour Babs, bonzour Michel, koman sa va? Michel i annan talan vre depi nou ti NYS, i ti annan sa lentere, nou ti journalist ansanm, ti zournalis zot? Letan nou ti NYS, leson Focus ti portre, me i ti en zanfan ki ou ti vwar, ki ti le vin avek mwan, ler nou le dir Michel, keep it up, ou souvenir ki ou'n tire pour mon kouzin ki ti'n vin marye, isi sorti Lanmerik, i ti fer avani soup menm. So, keep it up, your good jobs, ou bon travay, dear. And ou zanmi NYS, Annette, ki anvoy ou sa text. Ah, mersi bokou, Annette. So, la, Annette i dir pour dir ou'n ti portre pour dir ou'n sorti Lanmerik. Ou menm ou konmsi apard ki, dizon, ou travay ki ou fer la, parey ou'n montre nou, ki pli lwen ou'n arive avek ou bann travay fotografi oubyen bann travay la? Definitivman, mon travay fotografi in al lemonn antye. Akoz mon ti portre maryaz, honeymoon, oubyen bann keksoz personnel, sitan bokou nasyonalite. So, i annan dimoun, parey Lanmerik, mon fer detrwa, i annan dimoun Lanmerik, zot vwar mon paz, vwar mon bann marketing materials lo mon bann paz online. Zot regard mwan, nou ti portre marye, zot pey pour mwan al Praslin, zot pey pour mwan al La Digue. Ou konnen, ou pe have fun, ou al ansours larzan ek zot, ou reste dan lotel. Ou konnen, through photography, ou pe enjoy sa kalite lavi. E apre, at the end of the day, zot pey ou. So, what more do you want? Egzakteman. Ou osi annan montaz lo kiltir ek tradisyon ki ou'n vin avek ozordi. Wi, mon'n swazir sa enn an partikilye akoz, parey mon pe dir ou, lately, mon ti pe travay bokou lo, mon ti annan en proze avek 250 an komite pour fer bann travay. E apre, mwan, mon en artis ki fermeman believe pour dir enn bann fonksyon la dan lemonn, se pour valoriz e prezerv tradisyon. Akoz si ti napa la, si ti napa portre, par egzanp, ou ti pou ganny en portre konbyen Victoria ti ete lontan? Oubyen si ti napa artis ki ti'n penn sa, Maria North pa ti'n penn anler Misyon, eski ou ti pou ganny en lide konbyen ti ete sa landrwa? Savedir, art in toultan dan history ede pour prezerv e montre tradisyon, montre nou kiltir e tradisyon nou zenerasyon. So, ou pou vwar en kantite mon bann tenm pour mwan, i baze lo bann keksoz tradisyonnel. So, nou ava ofer piblik sa dezyenm montaz, kiltir ek tradisyon. Ankor en bann, Michel, mon pa konnen, mon vin ankor konmsi, senserman, portre napa. Barbara, mon pa ti pou vin la lo plato Bonzour Sesel. Konmsi bann kou tir kou kamera, seriously? I napa konmsi ki nou apel sa bann composite. I napa konmsi ki mon'n koup en bout dan en lot, mon'n azout dan en lot. Non. Par egzanp, sa bout bor lanmer, bann tatin bor lanmer la, i aktyelman real. Kot nou bezwen pran pirog, kot domenn Val des Prés, met lo en pikep, met li bor lanmer. Kordonnyen zot lanmen la, mon'n aste 2 zour, 3 zour davans, met dan deep sa. Pangar sa zour, zour mon pe tir portre, i ava napa lo bazar. Ou konnen, ou bezwen prepar tou sa la. Dir sa bann tantin met sa bann lenz. Marmay lekol, fer domenn Val des Prés, mon pou dir Benjamin Rose, mersi bokou avek son team, zot in vreman helpful. Liaise avek lekol Au Cap, gard marmay ki dan Klib Leritaz, vin lo lans, fer zot paran met zot bann lenz koumsa. Par la i annan lenz ki mon bezwen koud. Mon bezwen prepare, aste latwal, ou a war mwan dan bazar pe rod latwal Zendyen pour koud, pour zot mete. Ou koud tou? Pa mwan ki koud, non. Ok. Mon fer dimoun koud, pour zot mete, pour nou ganny sa senn. Parey marmay pe zwe larou, mon al rod larou, kot i sanz larou, met dan transpor, anmennen, met bor lanmer. rod sa dimoun ki pou zwe rol peser, sa enn ki pou fer lasiv. Tousala ou bezwen met, i pa vin par laverti, ou bezwen met li la, prezan, servi ou teknik ki ou annan dan fotografi ek lalimyer pour ganny sa. Me par egzanp, kot waterfall la, sa waterfall, i kot waterfall menm sa? Wi, sa waterfall i anler, pli gro waterfall dan Cascade, mon krwar ti pran nou plis ki 1 erdtan edmi, mon laba anler. Sa ti letan lapli, lapli. E mon dir, mon anvi en scene kot bann madanm pe lav larivyer, kot en waterfall. So, Elijah, i dir mwan, pour dir, i konn en landrwa ki annan en zoli waterfall. Mon dir, ben, nou ale. Dir mwan, nou ale. Prezan mon bann model. Mon fiy, mon kouzin, avek en lot fiy ankor, ki ti pros kot mwan. Nou ale. E nou'n fer sa ki nou'n montre la. So, i montre ou, fodre ou annan drive, ou annan determinasyon, disiplin dan ou pour fer sa. Be, dir mwan, konmsi, ankor, i annan sa portre, apre waterfall, apre i annan en kot zot pe debout avek zot bann bake. Wi. Deryer i annan en vye lakaz. Wi. Dan pa portre menm sa, wi, sa vye lakaz Anse Royale. Anse Royale, somewhere desann kot bann flat Remise la. Toultan sa lakaz in fasin mwan li. Prezan sa lakaz, i annan apepre 3 an, lakaz i fasin mwan. Tanzantan i tonm en bout li. Konmans ale, konmans tonbe. Mon dir, avan ler sa lakaz i ale, fodre mon fer keksoz. So, mon demann the owner, in dakor. Bon, mon bann model, mon anmar mon lakord, mon met mon bann lenz, mon met lo la, mon met mon bann bake, bake mon aste kot Chaka bann bake, akoz i rar sa. So, this is what I do. Met, fer, ou bezwen met an senn tou keksoz avan ler ou tir portre. So, ou bezwen think about it avan. Parey en dimoun pe dir mwan la, si ou kapab konfirmen ki avan ler ou swazir sa portre final, par egzanp, sa bann portre lesklavaz ki ou'n montre, eski ou tir bokou, apre elimin enn, konmsi ou tir bokou, fer bokou, plizyer zimaz. Wi, non, akoz letan ou pe tire la, i gou li, ou feel it. Kantmenm ou'n fer premye, trwazyenm klik, ou krwar ou'n ganny sa portre la. Ou pa pou arete ou. Konnen ou antre dan motion, ou dir, petet mon pou ganny enn pli bon taler, petet mon pou ganny enn pli bon taler. So, probably mon kapab fer 150 portre. E ler mon tire, preski tou le 150 i bon. La mon anmenn zis kat. Me selman si ou gete dan folder, lo Moutya, i pran apepre 150 portre, and they are all good. In fact, mon ti submit plis ki 100 bann portre avek komite. Be Michel, petet ki ou plan la pour lavenir? Nou konnen COVID in anmenn en pe defi. Petet toudmenm, ou dir mwan ou pa en dimoun ki les sa bann defi met ou an retar. Ki ou plan? Apre COVID, mon santi pour dir lemonn i bezwen bokou keksoz digital. E menm Sesel, ou pou vwar kantite departman, minister, zot in santi pour dir zot bezwen met zot keksoz digital. OK? En fason, mon panse ke kekfwa Minister Ledikasyon osi pe mazin nou la. Me selman kot video ek portre i vreman enportan. Wa, la kot i annan debousman biznes ankor, konpran? Kot mon a donn ou en konparezon. Annou get en landrwa istorik, en? En landrwa istorik, Misyon, en konparezon. Eski i pa'n ler pour nou, in fact, leritaz pe mazin nou la, zot. Konbyen nou kapab fer landrwa pour li vin virtual, en konparezon? Kot touris deor i kapab war lo site Heritage Foundation, i war son video, i war son walkthrough, i annan bann keksoz ki eksplike the history, ainsi de suite. Petet ou menm kapab act bann marmay lesklav, ainsi de suite. Konnen i bann keksoz ki mon santi ki apre COVID, Sesel, bann departman, minister, i santi pour dir nou bezwen konmans al ladan. Menm petet mon santi Minister Ledikasyon osi in ler pour li konmans vwar how best pour li met son bann curriculum online, dan bann fason, kot i annan fason fer, interactive, kot marmay i kapab interakte avek sa bann konteni online, oubyen avek son CD-ROM kot li, instead of annan teacher dan laklas. E pour mwan, i bann new thinking ki devret pe arive, e mon santi i annan departman, kantite departman pe arive. Sirtou departman kiltir, i enn bann departman ki pe vreman champion sa pour le moman. So, i annan bann debousman dan video, i annan debousman dan foto, i annan debousman dan manipilasyon bann software pour kapab fer bann keksoz vin dan bann format pour kapab vin online. So, i bann area ki mon pe al ladan. OK. Avek mon partner Johnny Volcere, nou pe travay bokou nou de la. Si en dimoun pe swiv ou la bomaten, i anvi vin fer en pe photoshoot kot ou, ki i annan pour li fer? In fact, mon ganny toulezour. Sak fwa mon poste en portre, kekfwa en dimoun i ganny birthday. Sa mon pe fer bokou osi dan letan COVID. Ki en dimoun i ganny birthday, i dir, Michel, mon ti a kontan fer en photoshoot avan mon birthday. Konman i vin en trend konmela. Zour son birthday, i pe poste sa best portre oubyen de portre. So la, mon konmans ganny bokou kliyan ki demann mwan pour fer sa. In fact, on a daily basis, ou pou ganny apepre 20 dimoun, 25 dimoun ki demann ou, konbyen ou pran pour en photoshoot? Konbyen ou pran pour en photoshoot pour mon birthday oubyen personnel, akoz zot vwar travay ki ou pe poste pour lezot dimoun, i lo sa nivo. So, basically, zot rod mwan lo mon paz Facebook. Lo mon paz Facebook. Akoz mon annan, in fact, mon annan trwa paz, mwan. Mon annan Michel Daniel Desnousse, mon annan Mad Creation Photography, ki sa i plis mon bann travay pli kreatif. Apre, i annan apel Photograph Seychelles. Sa i plis pour maryaz touris. So this is where I market. OK. Apre, mon annan mon website, i photographseychelles.sc. E osi bann platform kot mon fer mon marketing. Akoz ozordi zour, ou bezwen fer marketing online bokou, en. Yes, of course. So, OK, Michel, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten. Mon look forward, petet mwan osi mon a esey rod en appointment pour en pe photoshoot. Yes. Mon pe dir ou, nou pe fer mon studio la, nou de Johnny Volcere, in fact, nou pe travay lo en proze kot nou pou fer studio. In fact, i pou en platform kot nou pou ankouraz bann fanmir sirtou, pour vin fer bann family shoot. Exactly. So, nou ava market li at the right time. OK, ankor, i bann post-COVID initiative ki nou pe vin avek. Yeah. OK, mon pou dir ou mersi e nou pou termin avek ankor en lot montaz, sa i bann portre. I osi en montaz portre, me selman mon met an zeneral, kot ou get fashion, ou get en pti pe dan tou. OK. En pe bann konsep, ensi de swit. Yes. Michel, mersi e bonn zournen ozordi bomaten. Nou look forward pour rekonmans ou nouvo studio e fer plis travay pour Sesel avek letan COVID i fini. Me toudmenm ankor pe debrouye, alor bonn sans zot de Johnny pour zot nouvo studio. E pas en bon lazournen e anmenmtan nou pou osi al swiv en lot montaz, en lot montaz ki ou'n fer sa fwa si portre. Yeah, mersi, ti en plezir, mwan osi.